На 16 лагьай декабрдиз муниципальный райондин администрациядин совещанидал Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича гзаф йисара чӀугур гьакъисагъ зегьметдай Османов Фахрудин Шамсудиновичаз чӀехи савкьват, муниципальный райондин кьилин патай тӀвар алай сят гана. Куьне гьабурун агалкьунрал дамахдайвал, республиканский масштабда. Сагъ хьуй. Вад йисуз за Фахрудин гьажиди саркарнал кӀвалах авурди я, инал Нариман Шамсудиновича лагьайвал, гьакъисагъвилелди инсанди школада кӀелдайлани активист я, армияда служить ийидайлани. Южный Дагестанда ида эциг тавур са район авай туш, фена кӀвачи-кӀвачи гатӀуй тавур. ГьакӀ ина Совет ветеранрин патай Фахрудин гьажидиз ихьтин благодарность гьазурна за, за веру и верность. За веру, вучиз лагьайтӀа Меккадиз фена хтана гьар жуьмя юкъуз мискӀиндиз физ вичин михьивилер ийиз, гьахьтин диндин гьакъисагъ кас я. А верность, чи район жезвай, чахъ хьайи агалкьунар гьамиша жезвайди, рикӀивайни, гьахьтин са чӀуру кӀвалах хьайитӀа, гьакӀ пашман жезвайди, гьакӀ ина рикӀин михьи кас я. Сагърай Фахрудин гьажи, я уьмуьр хьурай. Бывший руководительриз, исятда кӀвалахзавай ветеранриз, са заз гьуьрмет ийизвач куьне, куьне гьуьрмет ийизва вири районрин яшлубуруз. Им первый показатель я са инсандин, жуван хизан патал, гележег патал, веледар патал, хизанда, обществода чешнелу жез алахъун, им виридан буржи я. Значит, зал алакьдайвал за иштирак авуна, за тӀалабзава ина кӀвалахзавай жегьилар, специалистривай, значит, вичин жавабдарвал гьиссуна, заз исятда гьикӀ инал грамота гузватӀа, чухсагъул лугьузватӀа, гьахьтин чухсагъул къазанмишуниз куь алай кӀвалахал хъсан агалкьунар хьуй, чандин сагъвал хьуй. Чна муниципальный райондин информагентстводин къуллугъчийрин коллективдини Фахрудин Шамсудиновичаз гьукуматди авунвай гьуьрмет еке ашкъидивди мубаракзава ва жегьил несилриз чешнелу крарин несигьатар гунин рекье мягькем сагъламвал ва яргъалди тир уьмуьрар гун кӀанарзава.